Hai guys, welcome back to my YouTube channel. Jadi hari ini aku pengen buat my squishy collection. Ya, squishy aku masih dikit, tapi kita lihat-lihat dulu ya. Langsung aja. Let's get started. Nah guys, langsung aja. Maaf ya. Yang pertama aku punya ini kayaknya ya jumbo hamburger bun. Ini bungkusannya bekas roti, tapi aku udah lap jadi udah bersih ya. Kita squish ya. Itu slow banget guys, kata orang sih itu slow motion. Nah, aku kapan-kapan mau bikin video yang kayaknya ya squishy. Nanti kalau aku udah dan next yang kedua aku punya ini aku nggak tahu namanya apa. Nanti kita buka ya kalau udah habis. Kayaknya apple deh. Maaf ya adek aku berisik. Itu nggak slow tapi nggak apa-apa. Oh ya, pertama kita buka dulu. Maaf suara aku bimbang yang ini, kita buka dulu. Ini kayak gambarnya udah lepas ya. Slow banget dan lembut banget. Ini bekas bikin slime karena bekas slime itu waktu aku bikin squishy dance-nya. Ini kalian harus taruh di itu ya, di plastik, jangan sampai nggak taruh, kalau nggak kayak aku nih kerobek. Ini bekas bikin squishy dance-nya juga, habis digunting. Dan next yang kedua aku punya ini ya, tadi ya ada. Kita buka ya. Ini kayak gini plastiknya, plastik buat bikin cincin-cincinan sama gelang-gelangan. Ini lembut banget, soft and slow. Ini juga kalian harus pakai plastik, kalau nggak kayak aku ini dirobek sama adek aku. Dan next yang ketiga aku punya ini. Ini kayaknya namanya makaron soft ya. Ini soft banget. Kita buka ya. Plastiknya ini aku nggak tahu plastik apa, aku main aja. Oh, puzzle guys, puzzle kecil-kecil itu. Ini lembut banget. Ini bekas slime tuh, kelihatan kan? Tuh, nggak bisa lihat. Soft and slow deh guys.
kalian juga pokoknya semuanya harus pakai plastik, kalau enggak kayak aku pada rusak terus. Dan next, yang keempat dan kelima, ini kayak ini Mother Garden Seal. Ini yang warna hijau aku punya, super slow and soft. Kalau ini kayaknya ice creamnya, tapi aku nggak tahu kan. Kita buka ya. Dan ini apa, plastiknya itu bekas kayak obat gitu, rumah sakit hari ini. Tapi aku pakai aja nggak apa-apa. Yang penting ada plastik. Kita ke satu dulu ya. Dapat yang pertama, yang ini ya, aku punya squish yang ini pertama kali aku beli squishy-nya. Oh, agak-agak slow ya, soft and slow. Dan next, yang kelima, aku punya ice cream. Ini udah robek, tapi slow. Maaf ya, aku lagi sakit. Lucu banget deh pokoknya. Dan next, yang ke 6 dan ke 7 aku punya. Ini plastiknya ini guys, plastiknya juga dari rumah sakit Pondok Indah. Kita buka ya. Yang pertama di plastik ini ada ini aku nggak tahu namanya kayak, tapi aku yakin ini tuh namanya emoji gitu guys. Ini ada coklatnya kayak abis dimakan gitu guys. Pokoknya lucu banget.